Bismillahirrahmanirrahim. Sing ini babu wujubil iman. Babu wujubil imani, tapi bab nerangno wajib iman. Iman birisalati nabina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jam'in nasi maring sekabehane manusa. Wa naskhil milalilan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi utawa bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Nabihi. An Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiya minal ayat ma misluhu amana alaihi al-bashar. Wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya ya ora ana iku saking pira-pira nabi. Min nabiyyin utawi nabi sapa wae. Tangkir nu takmim. Nabi siapa saja iku mesti illa qad utiya kecuali bener-bener den paringi sapa nabi. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian. Ma tegese perkara, maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat. Ma tegese perkara. Misluhu kang iku kelawan sepadane ma. Amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa al-basyaru sapa manusa. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara. Wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun. Wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun. Fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku nayen to ana sapa ingsun. Iku aksarohum iku luweh akeh-akeh anbiya. Apane tabian, apane pengikute? Apane tabian pengikute yaumul kiamat ing dalam dina kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa ilaya maring ingsun. Farju mongko arep-arep sapa ingsun anakku yen to ana sapa ingsun iku aksarohum luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalam kiamat. Ini kula maca muslim namung hadis tunggal niki tapi niki menjadi dasar agama gitu, dasar. Kuwi tok boleh macet ya. Payah. Kula terangaken niki. Terus niki kalau sekali tak kritis kalau mukaddim. Keyakinan ulama sedunia Nabi itu tidak bisa dihitung. Ya. Karena di muqtadul ayat walaqad arsalna rusulan min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna 'alaika minhum lam naqsusna 'alaik. Sebagian mat tak critakno kowe sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing Nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mergo wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Wah tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Ini yang disebut dengan Aqidatul Awam hum adamun idrus nufun napa? Bujuma soleh wa Ibrahimu kulum mutafe. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya. Itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih. Di pensamaan Rasul silang. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitannya Rasul buatan Adam. Kalau dalam tulisan ulama bisa nginen Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah. Khas orang bapak dengan apa? Anak.
Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh, ini yang benar-benar nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bersama ngerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa ya? Dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh sebagaimana yang dikenal, niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alfasanatin ila qamsina wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni ta'autu qaumi lailau wa nahar. Falam yazidhum du'ai illa wa sirra. Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Dan ini perlu harus dikenal gitu. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya masuk no kaumnya. Padahal masuk no itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode kelira gitu. Kok latihan nyai. Khusuk istirawangi meruntus keturunan sing ra seneng jek pirang. Sesuai keweselan aku khusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi deh. Nah, itu kan lho jajal iki khusuk mesti ora betah. Boleh perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Nah, kula niku pertama nggih teng Naruan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes. Kesine nang alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiai sing keturunan itu kesal ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku sapi mawon. Laral nak. Itu Nabi sudah gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lelau wono suka. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina nabo. Daya, innaka intazar sumyudillu ibadaka wala yalidu ila fajiram kafar. Sudah. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Itu dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Teman-teman ngerti? Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten Muhammad. Ya, tapi ulama itu ya kurang ajar. Kira usah anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku lo ya sah. Ulama ya kurang ajar. Dari ini ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad rasa tak Nabi Nuh. Beda partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad dirapati catat mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mergo rapati apa? Catat. Akal-akalan dua riwayat tapi sing dawuh ulama kaliber. Maksudnya betul ulama mubalek ya ulama tenan sing aran-aran kitab hadis. Betul ulama maklar partai betul ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahih itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik. Nak gendo mesti ngelahirno gendo. Makanya ketika gendo-gendo ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Udah ikut dosa. Dari Nabi Nuh anak gendo mesti ngelahirno gendo. Gene gendong mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang lahirno gendong. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang enggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah, kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril metu'i Nabi ya Muhammad kalau kamu ingin
apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah. Malah Nabi itu wa mahdi qaumi fa innahu layalan. Nabi ya misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo bapak. Ini mulai rubah kan, berarti teori Nabi Muhammad anak ra mesti niru napa? Anak yang soleh bajingan birang-birang, anak yang bajingan jadi yang soleh napa? Birang-birang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar, dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamah. Kita harap percaya teori TPG. Pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean delok TPG TPA. Bapake ora salat, rambu banyu ora poso. Anake terus sekolah TPG, mulai salam. Bae salat napa? Salat. Bapak sesuaiin. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cah ngene do poso bapake mangan iki. Lho TPG baru kata itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPG. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan, kalah be anak tuh anak. Nanti kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangi. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Terus ini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu ora sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Ini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen malih Ikrimah rak bin Abi Jahal. Bapak ya Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Terus banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa senang jadi dene kiai rambut bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak yang melarat rambut anak melarat kan oleh dilawan oleh. Mergo genetik itu ra iso marisno napa? Kesalehan. Bon, ini kalau cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksud model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Sehingga semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua Nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudnya kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti nama tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fi dakwah. Ini ruang tenan sampean tak salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan fusakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis gedek-gedek supaya luwih murah. Paham nggih? Soale wis politik duit gelap-gelap lah kok istighfar nangis sawangane wis diistighfar iki. Soale walhasil ora usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj fi dakwah. Ya, makanya tenggene Nadzumat Jawarut Takhir diterangkan wa nashum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok kena Quran itu pakar sejarah konsisten. Lah Nabi 5 iki sing ra dinasah mau syariate Nabi Ibrahim.
Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula nggak dibiyen tapi tenan. Guyonane kula iku jek duwe sanad. Timbang nangis Mustafa. Iku nangis rugi ora. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran nggak anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, iki nak takok iman abuka bapak sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis katut kabeh sak mudine sak kiyaine pokoke. Ora kok di bapak Ibrahim di mana abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas, wae man abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Asane mayite ora karep. Bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso kae kan anut. Mana buka kok jawab sinten? Ibrahim. Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumahno kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Niki semburu sampean rungokno. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhire dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhire ditenggelamno ning laut sinten? Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham bingung. Nak bingung terus ra melok-melok, khate wong soleh. Wong soleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wong iki wong soleh modele kembar. Wong jenengane muni mboten nderek. Iku cerita kuno. Bareng Nabi Isa roh kaum iku salah paham tentang beliau. Mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten ndek. Nabi Isa matene pikiran intu azibhum fa innahum ibad. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kaula-kaulane jenengan diam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi satu golput barang ya ra melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah, nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabar yang ke ulama kancanan wong dolim. Sabar. Mbah, sabar sing wak terkenal nakal kok akak sabar. Mergo ora ana metode dawane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Makane akeh kiai mesti senengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong lho iki cerita ngono kira-kira ora melok-melok. Kulo niku ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten. Ya kulo nganti saiki kancanan wong dolim pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolim maling pitik, tak kancani paling banter toko-toko wae Gus Bak nobatno maling pitik. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong curiga, untuk piro kok ada. Lewatan, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean tidak boleh suudzon. Karena kita tidak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi tidak boleh berhadapan sama orang zalim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi nggak pernah ada sanad berhadapan sama orang.
Jika mulai di sejarah Nabi Muhammad ya nyabari Daksur, nyabari Suraka. Kayak apa Suraka 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat ditarik. Pas sampai mata ini jerum jarane ya ditarik Nabi diselamatkan. Apa dipateni diselamatkan. Ya akhirnya gak dipateni ya. Daksur jelas-jelas Nabi di sampai mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad, mat kita aku dhewean, aku go pedang. Kabeh apa? Ketika Daksur akhirnya pedangnya jatuh, Nabi Muhammad ibu pedang lah. Saya gitu ya, suruh sing jaga gue itu apa? Ya orang Mas, ya orang apa-apa, dibalen temen. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang obat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Masari. Sing daerah ini Jombang mergo hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Masari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem. Itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik. Dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ramutung, ya ramatut sabar. Saya ini saking sabar berkawan. Ora usah sabar. Itu permainan kelas tinggi. Orang sepenting gue ngaji aku latihan ngalim, latihan khusnuzon. Ya, repot. Lalu tenang, hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, sampai hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama gaul kancanan udolim ya boleh. Enak cara kalau cocok. Jadi napa? Jadi kalau nak nyelawati Nabi itu ya Nabi cocok kalau jenengan karena ada repot. Jadi cocok kalau jadi. Kita rasa cocok jadi FPI, jadi golongan itu. Tapi nak kalau cocok. Ini tenan betul guyon. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na'adzarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Muhammad sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat yang anaknya musuhnya Kanjeng. Ya sama nak percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak SIA. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak budi. Oh nggih ayai. Orang maling wong jalan. Apik kiai kan ngoten. Apik ketemu maling ya monggo-monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Lah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Ayo bisa. Tapi niku tenan aja. Kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan-kanan gitu, wes aku tok jeng sing ngakoni iki sampeyan seneng Kiai Nur Salim, sampeyan mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam ngomong begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Tidak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian.
Mulane Quran paling gedeng nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makfar. Wah ning dadane wis cocok. Mulane rata-rata lain yang jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kaziminal bisa mengendalikan emosi. Ya itu ya. Jadi nak ketemu ya, moga Pak. Gitu. Aduh. Gak kuat banget itu gak kuat. Latihan jadi ulama iya latihan. Iya latihan jadi ulama. Dan itu tenan itu. Jadi kalau lu guyon tapi tenanan, gak ada sanad seperti ini. Tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, teman jangan salah paham. Gitu keputusan MUI masih apa? Sunni. Wes sing ra Sunni musaddiq beli aiden tuh. Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih nopo Sunni. Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kono dhewe ngene ora. Beda ku gak. Senane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misalnya bedane kita Wahabi kono dhewe kene ra duwe. Senane kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Mau gawe beda sing keren rak kena. Pak, senengane kok ngungkit-ngungkit apa? Masalah. Oh, aman bedane urusan kuburan. Payah itu. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kaya Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa mutu Nabi Muhammad. Tapi kaya jemela-mela niku bolak-balik jemela. Iki kan Nabi Muhammad iki saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin. Mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Makanya Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihil. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaib wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara dia akik Sulaiman wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akik napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akik ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kaya Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah, sering. Artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam menten sami kula wingi teng sini. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggalo Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gendo wong dolim, iki dipanggil-panggil kuliah ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misale sing soleh wali supaya ora seneng donya, ora seneng gemerlape donya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Rukin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna fil hasanatis saya dari makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksude wa'at bi sayyatal hasanatan apa? Tampuha. Cara bahasane Quran wa yadruna fil hasanatis
lengkap. Sing gendho ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing soleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa ra mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat, paling saya gini museum kedelok-delokan. Lah iku mau ngerasa dosa Nabi Musa. Long jera kaya ngene Nabi Musa, lha mana to. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dahsyat. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten. Menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora go delok-delokan ning museum, mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Sing atine rugen berubah marat sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang-mulang, atine madur yo sabar ta ora? Ya malah. Sing kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ra ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi mbok ditongkat-tongkat to. Sampai ana laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi ditongkat-tongkat to. Kok lawaran. Lho lawaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan. Terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate maes. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan, ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena enggak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek ini. Mulane dek ini dhewean mbek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang ditongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai dhewe ini gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua Slarong niku mboten. Gua sur niku gua ning Arab ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarona. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo ora tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Lah ngono saiki kiai nek seneng jimat iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah sanate tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Walane kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak baga niku. Nggih pede. Nah, kalau nusuk bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong dek kok maca donga santet itu ora ya biasa wae. Ya seperti itu. Misalnya mati tenan ya aku maca Quran iza ja'alhum la ta'khiruna sa'atau ala tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nolong. Setelah aku mati panjen ajalku. Tuh, cara Quran la ta'khiruna sa'atau ala tadi. Tapi kan berarti disantet Gus kalah. Nah, wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya mati. Soal sebabnya mati macam-macam. Tapi Quran duwe pakem, sebabnya macam-macam. Lah pokoke ida aja lu. Lah aku ahlul Quran ra ngarang, ana disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mawon. Tapi aku yakin gak cerdas maksudnya yakin. Biasa, yakin. Mesti malaikat dia mau pangeran.
Ulama jarang pateni piye to karep. Ora mantap. Iya to karepmu iku piye. Iku mantap. Saking khusnudon kula teng pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di atimu. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyarani ya, ini ku ten pinggir sareane bapak nang wit sukun ngono dom ambek benang. Jorong bisa ra santai. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kesidingan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Tapi ya lu mau mandi niku akibate napa apa terjadi akibat napa-napa. Paling banter kula mandi. Niku mawon mandine ora sebab santai. Iki pancen wayahe napa? Mandi. Apa susah kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibulan-baleni piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li sing. Mulane kita kok kula wah cocok gampang. Gak usah dongo, gak usah iki ajaran. Gak usah. Ben. Kula nate wong sawanten pede kula. Wah pede banget. Kula nate ana kanca kula ora ngajar sing seneng disit. Jenengan wani ku tak jajal tak wacana disit. Ayo wani ya, tapi kena mati. Aku ora tanggung jawab. Ora ngarep pengiran menang nopo. Ora wani lagi. Pengiran itu diperhitungan. Bodoh-bodoh mata ini apa? Ada mata ini kuda. Lalu belum darah ini pengiran bodoh gak diperhitungan. Rawani kan gak? Mati betul. Ayo istighfar, mau amat juga dolanan. Dolanan juga jajal-jajalan apa? Tapi belum pede tenan urusan. Yo pede tenan maksudnya entek pedene. Ya karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian ya mena sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita pakai ila yaumil ya ma ila yaumil illa kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sampeyan kudu percaya kulo. Wajib ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang oleh dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi lati ora tawala hamata wala faqata rono tiaroh, rano, khayal, rano, sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir itu apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'id. Jadi Quran itu lucu, cerita sihir, bahaya, tapi dikai jumlah mutaridah. Jumlah mutaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah mutaridah berupanya apa? Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak ta. Ke mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Penting kelaparan yo isen to kudu. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa, misale wedi mati apa? Kelaparan. Kula niku mikir, sampai sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian tambah syukur. Kula sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Kan padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia. Musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikate raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate sinten Nabi?
Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Bodak yo melayu terluntas. Dipuanah ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Wah, wong Nabi Musa payah. Barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggel. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus deh. Pokoknya kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan ya akhire kok anjalna alaikum manna napa? Wassalam. Wae model instan. Wah akhire kauwe ra iman piye? Wong partai pengiran ngono dalam keadaan kelaparan langsung ono hujan maka Nabi Muhammad buatan kelaparan gua aja waktu tenang. Oh akhirnya mati waduh nasi biasa-biasa aja. Jadi kalau aku ini kira di duit juga keras tak tahu uang berapa ayah. Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Medhe dikawal mbek Nabi sing biasa-biasa wae. Tironane gampang. Barang nak biasa tironane. Akhirnya warisnya Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Lah misalnya niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham nggih? Nah, niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Pak gratis beres. Capek. Murah gampang. Tapi dene nyuri dua bikumul ya terus gampang ra usah kayak tongkat boleh akeh para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan monggo delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati hai Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Paham? Tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ra kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok kabeh nabi dijasa mukjizat sing dadekne wong-wong gelem iman gelem tunduk. Aku ra duwe dari Muhammad. Aku ra duwe. Mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah iso ya tobat menidurnya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita terus lonte atau kafir lain. Tidak akan. Dua andekan metode itu yang dipakai. Satunya kafir. Ono lonte kafir itu dibagi di sini Islam. Ono maling pun. Kristen naik dibagi di sini tutup Islam sama kafir. Loh, kita ngaji tentu tenan. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil qiyamah. Bagi al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka ya wa bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badiya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna risanahna wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talabiduna rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa yastunna kadal aziz. Wa rasulan ya Allah fi qayati hayatihi ya Allah yu'allimuna tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa rasulan ya Allah ya khudduna ya ila tasbihika wa tahmidina. Wa rasulan ya Allah lam na'lamhu wa lan na'lamahu illa annahu ya nabiyyun qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nura. Allahumma ja'alna sayyidina Muhammadan wa innahu ya Allah alamana tasbihaka wa tahmidaka wa tasbih. Wa innahu ya Allah awrasana al-Qur'an kitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allahumma ja'alil Qur'ana rabbi'a qulubina ya Allah wa jala'a sudurina wa nura ya Allah.
ilahana wa maj'alil qur'ana ya fid dunya qarina fi qabri sawila sirati ya wa ila jannati ilahana anta qayyumus samawati wal ardi ya wa faqimna bi syuhudika bi syuhudil qur'an wa aqimna ya wa bi syariatika min ghairi khaufin wala hadarin wala syakkin ya Allah ilahana ajil anna syakkana wa khaufana ya Allah wa atimna bi ismatika wa asimna jami' fa innaka al-asim wa inna lan nuhlika wa anta ma'ana ya ilahana anta ilahana ya wa anta qayyumus samawati wal ardi fa'aqimna bi syuhudika wa la syarika lak anta qayyumus samawati wal ardi fatir samawati wal ardi anta waliyyu dunya wal akhirah tawafana muslimal hibna bis solihin ilahana ya wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin